santo nam isafo nam ilaho nam ɓe yaaɓe juuloya makka nam ɓe yaaɓe bonnoya galle ɓe goɗɗo ɓe arta ɓe moƴƴina galle ɓe maɓɓe nam miɗo waawi nam ko goto tun e deyi muɗum si yaasi tun yaltama nam yo inni himen eto sabuna o anda si o fottata e mo gerdata seeɗa no woodi galli piyeteɗi siɗi piyama galo nam wona ka hakkil ɓiyata no selli sabuna ko yahi ka hakkil wo harayno foti hawri no laaɓi foy kono ko naati ka nder sondoru wonki wo haray ɗum ɗon waɗa yon tigi debude cooboti ɓaayi o piyingol ɗo noon tigi ila ñoƴƴude makka won ɗo sabuna faalama diwde hino tawa e sifa ɗin galli nam garlol ngol ka yaadoturu kam no selli galo kono koye diwal taali e tindi wonɗen e naatude nam taalol ngol hannde en innayngol hama nam taalol ngol hannde en innaygol tamo jokku mo jokka ɗum mo jokka ɗum o heɓay ko haamana heɓunoo nam ko diwal woodunoo nam lanɗo moƴƴoyno laami diwal ngal nam kono ko lanɗo moƴƴi woosi jarge ɗen hino niɓɓiti seeɗa nam o faade to dundinde ndiyan ɗam boyi no selli ñande goo on lanɗo nodditi potal ɓay to nodditi potal ha o gayni moko baɓe leydi ndi fof tumbodiri ka makko ñamama ha harama si duggal ñamete ƴawri e ngaandi moko ba nam o wewlayi boyi no selli lanɗon on sayi ɓe ɓantigiti ɓe ndaari lanɗon ɓeeni lanɗon makina ɓeeni men nani fii genda mon hino wowle nam fii ngari genda mon hino wowle lanɗo on ndaarugol ko foti wona bakkatuyo lanɗo on nam min torike on si tawi yanata e gacce acce men yiya genda mon nam lanɗon on sayi waɗi nulal e genda muɗum wondema yo genda muɗum ar mokko baɓe leydi ndi no faalamo yiwde galo nam ko gonga mo bunginama bungali nam haray ko huɗaɗo no selli kono si a bunginimo mara hakkil o ukkete yawre nam ɓaydi nanɗon nulani genda muɗum ha gayni genda makko tonti kañum mara feere nam ara on sayi argol weɓitano cikala hoyi e bayo mum ka sappi nam farba aɗa yettini nulal ngal nam oyni lanɗon nam hino wowi ka farba takko yewtere o acca lanɗon famira hakkil kono lanɗon hande heno ko genda mo maaki nam ɓayto o yettini nulal ngal ha o gayni nam lanɗon furgi ɓayto o furgi o ɓantigite o ndaari yimɓe makko ɓen o ndaari jagge makko ɗen o ndaari yimɓe fof muɗum o ni on nani nam makko baɓe ɓen uggini nam ɓeni men naniyal lanɗo nam lanɗon inni ko honɗum noon sifa ɗum ɗo jaborte nam hoynugol genda mum ɓura sifangol jabawol ɗo no selli yawogol lanɗo ɓura sifangol jabawol ɗo nam hinan faala jabade kono maƴƴinelan komi jaabo nam mawɗo goo ɓantigite ton o enni lanɗo on nam lanɗo matinama o eni debbo ko darorgal sa tintike ko moodi makko yiyata no selli debbo ko ndiyan e nder tindore sa tintike ko genda makko yiyata nam debbo nam ko ɓiɓɓe nangue fijoɓe ka boowal no selli si a ndaari nam ko ndiyan yiyata eno melmelta no selli on faami honno nam kono ɓayti noon o holli wondema kanko tintite e makko wona onon yiyete nam
enen dande men nam alpha jom maki ko honno mi dandata on o ni dande men sabuna ko waddo joni yalta yona joni la matière ndi fop nam jango mi wadda yebe ngo antifa dum do o na be ngulan don dum hoynimo wona mi simi hoynima nam ko iri kalan don wo hewto e ka togoru o ni dande men sabuna sina dum do wona jikku e der leydi mending nam haray yennugol gendam mudum wona hayfus no selli lamɗon ɓantigiti inni ko honno mi tandirta on nam o henni lamɗon na sonnaɓe faala ɗon nam o henni na sonnaɓe gaseɓe netade on faala ɗon na sonnaɓe ɓe gasoron hollude julɓe faala ɗon nam oni nam o henni iwde e dende lawina ɓiye mawba e nden ndi lamateri ɗo ko andami nam ɗo e lewru ndun timmude ɗo e lewru ndun fuɗutude nam lamateri ma ndi fof mottirante jiwɓe ka woni wo ka woni a suɓote nder ɗen jiwɓe ɗon ɓe faalaɗa wo ɓe faalaɗa nam kono dandu men hoynede nden ñande lamɗon holli nam hari o ko ɓeygu am hanki kono hande wona o ɓeygu am hande kadi nam nele sendita nam e lamɓe calɗi ɓen fof nam nele sendita ay hoore kaydiɓe ɓen nam wondema ɗo e lewru timmude yo taw jiwo ka woni wo jiwo ka woni mo anda hino laba o yo on tigi adde selli ko balɗe 15 timmata nam hari ka ɓen jiwɓe waɗanaka sabbo ɗon nam hari woni hoɗo joboti ko lewru ndun timmata nam hari hoɗo ngon yanñama joboti hakmaɓe labaɓe nam gorko tun e hoɗo ko ɗum ko kampe ma yo galu maasi ko wula kam nam hoɗo ngon ɓayti yanñama ɓe holliti halfajo on hande komin imno ko laatike ngo hoɗo ngo yiyata ka binde felloɗa ka binde fello ka yiyataɗa gon hoɗo ɗon fof ko jiwɓe tun waɗa e gon hoɗo ɗon no sabbi joboti nan ɗon no hawri nam o eni ne e jiwɓe lebbi tati nam danko ɗon ɓe lebbi tati nam ɗum ɗon fe nam mi ɗaɓɓay ɓe gon e maɓɓe joboti fewndo on tawi e ndin laamateri nam miskino Allah e juburu mum nam hino wonduno e denɗirawo mum nam hino wawi mo duuɓi 50 si wondi emo duuɓi 15 nam on faami honno nam himo ne'a on jiwo nam on jiwo ƴetta noon e nder ɓen jiwɓe wona ɓe ɗaɓɓede nam halsinaɗo kono ngun ɓaysi yii on jiwo nam jiwo on welimo nam o ɗaɓɓani on jiwo suudu kañum tun nam o addani on jiwo jiwɓe gooɓe o wonda nam gaseɓe mo dankade kañum tun nam o holli o jiwo no yewtirte selli o holli o jiwo no nam coñci wattorte nam o holli o jiwo no aden saɗɗirta o holli o jiwo ko sifa ɓurɗe honde ɓurnete nam on faami honno nam o holli o jiwo ko honno sukunu dankorte nam wonde wiyeteno bimbi subaka law o yaltina jiwo on onna jokkan jiwo on inna ko honto yayten onna mahi nam o seppina jiwo on ha laktere yalta nam somo o tawi jiwo on lakkama ka subaka ɗon ɓe jooɗo ha lakkere nden yoora nam onna jiwo on jokkamo o inna ko honto yayten o inna mahen ka cangol mo lakkama ha laktere yorti koyo looto nam ɓe hewta ka cangol nam o jooɗo jiwo on fubbo nam fo ha ceka nam si jiwo on ƴawi ɓe hoota ka suudu nam mo lootike subaka jalo nam haray mo sottinawa leggal yite jibangal ndiyam laaɓe koyi si ɓe hewti ka suudu nam walla mo sifa nebbe wujeteeɗe nam on jiwo hino tawano e ngunkonu lewɓe jogoti
ɓayti sa on hewti nam joni noon lamɗon heɓideke fisiɓugol debbo mum on e hakkude ɓeeɗo nam joɓe reway ka lamɗo ñalande joɓati ɗum rewri noon ha luttoyi ha hewtoyi ñalande jiwo on nam ɓayti hewtoyi ñalande jiwo on nam o wayni wonnoɗo mo e dankade on o wayni koto mi yahi nam hande min kadi ko ñalande am nam o wayni awateno ko watta ko nam nattowo ñalande ko conki hay fuɗi wattoto no selli haray o yalta tun gite mo yaltata e mum on cikko nam e makko joɓati hara o yalta tun gite mo yaltata e mum on nam cikko e herñande makko nden e guƴe makko ɗen no heɓirano joɓati o henni mo natta e ñalande nam o henni nam koto o henni koko uuri o urnoto joɓati o henni yahu yo Allah walle nam nden ñande o naatoy ka suudu ɓayti o naatoy ka suudu o tawi lamɗon hino gayni wirdade hino jogii jikirol mulngol nam ɓayti ɓe ɗowtimo ha kawɗorteɗon o hewti o uddini ko o naati naatugol makko yaltita e gorko mawɗon immi dari oy o henni nene ko honno inneteɗa nam o henni ko lawratu mi innete nam o henni an ko mo a honto nam o henni min ko mum kasare laamu ɗo gele alfa lanɗo on nam lamɗon uggini nam jo on yehi feppere ɗiɗi yeeso faminkini ko ɗaɓɓugol ka jooɗo nam o yoyiɗa sifa noone jullum nam o uggini o faminkini ko ƴettugol jullum kun o ɓanna woni kono ɓanndu debbo fof ko tere nam yo Allah dandu en debbo tuma o gayni dikkande nam yo Allah dandu en debbo tuma o gayni yiɗude nam yaadu makkon ɗum kuuɗe makko ɗen fof ko ɗaɓɓutugol lanɗon ɓayti o ɓantoyke ɗon o darike o fewti lanɗon nam min ƴeftima nam iwde hannde a woni ɓe ngon yo moƴƴa mbaadi nam jon uggini woni alpha jon koni rewɓe gaynaali rewde nam on accata haa ɓe gayna rewde si tawi daron noon son yiyata ɓuyan nam lamɗon inni nam min hollataki komi waɗa ko min hollata ko waɗe innoma mi suɓike ma nam innano min astafaytuka ala nnasi mi suɓike ma hakkude yimɓeji o nam iwde nden ñande lawrata woniri ni debbo lanɗon nam fooli naɓugal longol moƴƴa nam biɗigal o ɓayti debbo on suɓama nde ñande o woni debbo lanɗo nam aduna on way wasi ɓurti tawi no selli hiɗon andi nam suddiɗo laamotako laamu terteri fewndo on sayi nam kono no woduno suddiɓe wonduɓe e hoodere laamu nam kaɓe naati wo jalbay nam o debbo nam lamɗo o weltori o ko ɓuri mum ala nam so yaltiti e jama nam mokko ɓen fof sintireki tan nam sabuna ɓe sikka e darugol ko laba ko bakkatu anda darugol ko laba bona no selli wonoy ɗon ha ñande goo nam Allah tagu en nam joƴƴinri en fiɗɗan kaku nam o tagi en nam o waɗi en mbaadiji o tagi en o waɗi en leñi wona fiyen añidir ko fiyen andodir ko fiyen yiɗidir nam no selli Allah ganƴa nam ko tagaɗo ganƴi no selli fewdo on say darja goɗɗo kadi immi darja suka immi suka on hino inne hamana o mo yewteten fi muɗum yewti
ɓayti darja on suka immike nam lanɗo on noddimo nam ha gayni o inni mi waɗima jagge an ɗen nam mi waɗima konngol an ngol nam mi waɗima junngo an ñaamo ngo nam ko huwɗa e inde an wo huwama ko woliɗa e inde an wo wowlama nam ka yahurɗa e inde an wo yahama jawati on suka e darja muɗum ɓe woni ka galle lanɗo on ko kanko andi ko watte kon fof ko tuma rewri e makko si tawi hewtoya ka lanɗo on nam kono nam reengu lanɗo on lawratu nam koto makko kañum kadi kaka galle lanɗo on woni e gollude coɓoti hakke ma ko darja hamane ɓuuri ɓantade nam hay so yaltiti nam makko baɓe ɓen ugginantomo nam so hucciti woɓɓe metti tuggay hondu e batte tette makko ɗin tugga ka tinde haray ɓenna hay nam kono Allah mabbinta Allah sifonaka ko mabbinante mi selli on faami honno nam ko taw debbo lamɗo on ko ka nder galle lamɗo on ton woni e gollude ko andi ɗum wu ko kanko ɗum coɓoti si hamana feƴƴi fof uggino nam suka on inna min komi julɗo nam mi sujjanta wo ko Allah mi selli tonin Allah ala ko sujjane allahu on daali hunde fopp o yarlanto en sina sujjangol goɗɗum go accamo nam mi sujjanta tagaɗo coɓoti ka yimɓe ɗuuɗi wo naafigi yaagal soray nam o watti wolugol ɗum haa ɓe wolitani haa mana hey sa fewnitike haray o no purƴo o haajaka hay e ko watta coɓoti haa mana tefi leñol makko ngol haa o andi nam en talata fi leñi kono ɓayto tefi leñol on ngol haa o andi nam o andi ko leñol ɓurgol e ɗuɗde e hakkunde laamateri ndin nam o miiji nam donkinayi o suka ko waɗi ko nam o yahi o tawoyi lanɗon o ini lanɗon lanɗo kañum haa mana o lanɗon ini naamo o ini leñol hino e nder diwateli men ndin nam ngol leñol ko leñol dugulawol ngol leñol alda e teddungal ngol leñol hino mawnintini nam si laamu ngu yamiri ɓe humpa kay ko laamu ngu yamiri kon nam si laamu ngu nodditi ɓe humpaka e noddandu laamu ngun nam mi faalaya accune en ɓe seeɗa nam lanɗon inni kala ko yewtuɗa mi newni seede mi newni e himrundare am ɗum wattode mi itti jungo an hewre ngol leñol ɗon nam lanɗon itti jungo mum e hoore leñol ngol nam nden ñande jagge lanɗon fuɗɗi moƴƴinde ɓatati coɓoti e lanɗo sandu be e lanɗo sandu o naɓani talkuru nam o inni ngol leñol kaariwol ngol yiyoton nam no wawete mo inni wa ñande sappo e tati donki nden ñande kala ko ɓe woniri nam laamu ngo yamiri leñol luttuɗo ngo leñ luttuɗo ɗum fof nam yo halku fi maɓɓe kala ka fotti e maɓɓe ɗin talki winda e haalaji ɗum fof ɓayti e laamateri haray no ɗuuɗi ɗen ɗe nam ko ɗum waɗete nam kotirawo ɓeygu lanɗo anda nam ko fo o yaltoye ka saare o andi jaka ɗum lollino ka nder saare ñande sappo e tati donki nden ñande leñol makko ngol re'ete nam ɓayti o andi ɗum o sorti e coñci makko ɗin ha o gayni o ƴetti coñci kanari ɗi makko ba wattotako o ƴetti ndondi o hibbi ka hoore makko o naɓi o talli ka mbugu laydi o ari ha ka dambugal ɓeygu lanɗon natatake coɓoti o ronditi juuɗe ɗen o luuki nam siɗɗo makko o nanoyi himo wulla ɓanti guite tawi ko koto mum woni e wullude ka ɓawo to ka ballangal nam o itti ɗon wondiɗo makko goo o itti ɗon gollowo makko goo o itti ɗon huwowo makko goo ka nder suudu yehi landanoɗami o gorko mawɗo ko holɗum o woni e wullude nam ɓayti gorko mawɗon yehi ha tawi koto makko o inni siɗɗo ma on wowi mi landuma ko honɗa wonɗa wullude woni yawnina siɗɗo am on himo jooɗi ka ɓonni himo ñama ko newɗi nam
o henni kono jango nam tini ni jango ko nyande sappo e tati donkin nde nyande haydi windama wonde ma leñol amen go re'e nam himo andi ɗum himo jooɗi toon mo fanki fude yaw innamo mi torikimo ballal nam laato nam ɓaya dogi ya yottinoy nulal ngal ha gayni nam debbo nulti nulaaɗo o yaw innamo nam lamɗo on si naati ka galle muɗum nam kala yawtuɗo hoggo mum gon tawoymo toon o nulana on tigi nam haray on tigi naati e nder bolol mayde no selli si tawi noon o yarlike on tigi haray gasi nam min on waɗi lewrinimi ala hewde ka makko ko kawtalal ngal woni e yawde ka makko nam mi andano mi jerda ɗum ɗon nam nulaaɗo on yirtiti kadi yahi wolanoyi koto makko nam o renni o holli wondema feere ɗuuɗa e nder ɗum ɗon nam mawɗo goto mum uggini o henni an wolante hunde wotere yaha wolanoyamo nam yo andutu leñol amen ngol tampi nam leñol amen ngol ittama nam kono sono wosono Allah ari e ngal kadi tampere sikke leñol amen ngol mi innimo yo wallu nam o anda si tawi ko sabu ɗum ɗo Allah waɗirnomo yeeso yo won ɓengulamɗo nam o inni o mara feere muɗum innumomo min daɗay si min daɗi kono kanko o maayi tobot ɓayti o loloyi ɗum ha o gayni kañum lulta ɗon nam debbo on uggini nam wonni aden ko gasata wo koye sifa sugu mum nam yaw inna koto nam komin hawti kon hay laamu wawata ittude yaw inna koto nam si tawi ko ƴiƴan an ɗan gasta wonde sadaka fiyo leñol amen ngol fopp hetto nam mi jonni ƴiƴan an ɗan sadaka nam on yaw inna koto nam yo mottidir kala yimɓe amen ɓen ka saare laamu ɗo ɓe fof ɓe wona nokku gootu ɓe hoora balɗe tati jemma e ñalorma ɓe hoora nammi fiyomi daɗu ɓayti o waɗi ngal nelal ha o gayni e koto makko nam koto makko mi sikku ko ɗum mi sikkuno de ko ni wonirta nam on faami honno no selli kañum debbo on e wondiɓe mum ɓe nga suudu muɗum kamɓe kadi ɓe hoori balɗe tati jemma e ñalorma ɓe ñaamaali nam ɓe tori Allah yo Allah tawtuɓe e kuugal ngal ɓe faala wadde ngal nam sabu nami innima galo wonaali moƴƴaali ko Allah woni tawaka yo Allah tawama tum moƴƴay haala fi ɓayti balɗe tati ɗen timmi debbo on timmini balɗe tati hooraaɗe ɗen mi innima on ko balɗe tati jemma e ñalorma nam weeti nden ñande bimbi o ƴetti conci makko ɗum wona o wowiri no nam o saɗɗiri wona o hollirano o urnori wona o illorano nam o fokkitani hokkolal ɗo ɓayti o naati ha o gayni naati makko a sikkay lan ɗon ka bimbi no sabbinomo tiinde makko e tiinde lan ɗon fewndo ko innata ko woti ko tiinde e kasande nam no lan ɗon ɓantirno kolongaji mum ɗen sippi e makko naɓi o darinde wotere nam o ni mi yettima yo jomiraɓe barkil nam galo nam haala moƴƴa danda e joom mum no selli haala moƴƴa wurna e joom mum no laaɓi seede muɗum yo goɗɗo wano haala gonka nam e lanca e hunduko kon kaɗatal no selli ɗum jawayo wa kural ɓayti o yettilan ɗon ha o gayni o jicci ko naɓi o immike no wawi buutori tuma fokkitani hunde nde faala nangude so yahi a sikkay ko ngeloba woni memminade nam ma ɗum a sikkay ko tuma hendu moƴƴi e ngesa hara ko ɓendu mba nam lamɗo naɓi fonti tuggordu mum ɗum naɓi sutinimo o ari ha o hewti o lumni hoore tuggordu ndum anan ɗon inni ko honɗum faalaɗa nene nam mi inninoma nam innino min astafaytuka ala nasi mi suɓinoma e hakkude yimɓe ɓe fof yoboti wonanan ko faalaɗa nam ko faalaɗa wo ko faalaɗa hay feccere diwal ngal mi okkete si tawi ko ɗum ɗo faalaɗa kono nene wonanan ko faalaɗa nam yakinaw yoboti nam
debbo on dari nam miijiti oyni lamɗo maati naamo oyni komi faala wo komi faala ko hunde wotere taw nam lamɗon inni wowdu ko sago ma oyni lam faala nam janngo nam an e haa maana yon yahu ka an tawe ɗon e potal ngal mi woni e wadde ngal nam lanɗon inni ko ɗum fof faalaɗa o nihi ɗum ɗon kadi no tawa e komi faala kon ilan faala janngo yo an e haa maana yon yaadu ka an tawi ɗon e potal waɗa e ngal ngal nam lanɗon nulani haa maana haa gayni o ni sonnaajo on na sa nani sonnaajo mi sifinoke ko hon ɗum woni sonnaajo lawrata ko sonnaajo nam sonnaajo o maaki wondema janngo imo faalalan yiwde an e maɗa ka potal ngal o wattaka makko haray noon kon yaaru pilima ƴewɓoti nam haa mana welti nam teppere lamɗon ko teppere makko nam nafaka lamɗon ko nafaka makko nam joni sonnaaɓe lamɓe ɓen si yeyi alphaji o hayno yi faalamo yiɗɓe haa mana nam darja ɓeydike yo haa mana ƴewɓoti ande gala ma tima yo noon tigi ƴewɓoti janngo hewti ɓayti janngo hewti nam tawi haa mana o ƴetti coñci mum dimi ɓurɗi e wonde dimi ɗin o waɗi urateeri ɓurɗi e urde ɗin nam o ari o tawi alphaji on woni alphaji on mi sikki sa on hewti ka yawgol ka sonna lawratu nam a fooli noon ƴewɓoti nam ɓay to inni sa on hewti ka yawgol ka senagol ka sonna lawratu ɓe immori ɗon wacci fikurkelen nam ɓe yalti ɓe hewtoyi ɓe tawi ko saɗi wo ko batti saɗi ko saɗi wo ko ɓe faalaka kon woni ka sonna lawratu nam sonnaɓe labaɓe no jooɗi nam hino sabbi nam nafakkaji uurayɗi uurango aljanna hino surta nam ɗum hino buuma bagiji sa naati ko miijotoɗa ton ko batti aljanna hino woodi nam sa naati ko miijotoɗa batti no woodi ko ɗaɓɓe aduna ɗo hara wona ɗum ɗo tun nam ɓayti ɓe hewti nam ko lanɗo naati ka sonnaajo mum nam ɓe tolna nam ɓe nafi nam ɓe fijana nam alphaji on ɓayti gayni nafaade lanɗo on ɓayti gayni nafaade wona alphaji on ko lanɗo on ɓayti gayni nafaade haa gayni ɓe natti gite ɓe ndaari hamana ɓeni hamana ko honɗum ɓuri wona ɗum ɓuri ɗum ɗo nam ñaamete defiiɗo tawa ko aaden mo yiɗɗa defi mo nam ɗo faami honno no selli ko honɗum ɓuri ɗum ɗo mi natta gite mi ndaara ka ñaamo an aaden mo mi ɓuri e hoolaade nam e nder laamu an ngun ko honɗum ɓuri ɗum ɗo ko honɗum Allah wooda ɗaɗan tammi nam somi dullani Allah so sunnilan janngo haray o yoɓaalilan no selli lanɗon ɓanti gite ndaari lawratu nam eni sonna an lawratu ini naamu nam o henni wolanan ko faalaɗa sabu na hunde waɗata fi hay hunde nam o henni lanɗon ko goɗɗum mi faala nam kono ade mi wolan on honko mi faala nam inan faala torade on hunde wotere kadi nam o henni ɗi nafakkaji ɗo e welde muɗum ɓe suddiɓe ɗo e fodde muɗum nam min onon e yiɗugol lan hilan faala kadi janngo nam ngo yon seeno ko am ɗo hilan wadde potal onon e haamana tawe ɗon e potal ngal ƴewɓoti nan ɗon uggini ɓanti nam ɓeni nene ɓernde ko junniti ɗum nam jimbede lerɗintaɗe ɓernde nam kono konngol maawangol konngol giɗo maawangol hino waawi diwninde ɓernde waɗi doysina ɗum ɓerdanden tettoto jooni wolanan ko hon ɗum waɗi ƴewɓoti
Naam. Oni alfajo kanyalawol heñano galaaji. Naam. Ngol heɓay galaaɗi yona ngol ket. Naam. Taw heñano ko mi wolanta on kon ko noon jeyimi hay kongol angol sabbe ilan arde moɗon haɗa mi yaɓaali on janngo fewndo o sayi ɗo onon e hamana are tawiɗon e potal ngal mi woni ngal jeeji on. Naam. Lanɗo naɓe imminde wotere woni hewta ka jeejami sa falama feccire diwalal ngal mi okkete. Naam. komi dimo mi wolata mi ñanta. No selli. ɓayti ɓe yalti ɗon. Naam. monko baɓe no sabbiɓe iwde ka dambugal hoggo ɗon hanaɗi ka galle lanɗo on. Naam. ɓayti ka laamu. Naam. e ñamete woodi wo yimɓe ɗuuɗayi. No selli. ka yimɓe ɗuuɗi wo laafigiyagal sorayi. Kallet. nden ñande kadi hamana yaltugol hamana gite makko koye o suka mo wolɓe fi muɗum inɗo sujjanta goɗɗo kanko ko Allah sujjanta gite makko koye on citti fof noon ino uggini so hino sujjana hamana sukan hino dari nokku goto no tempi gite hamana. Naam. ɓe daaridiri ha muusi kono hamana joɓiti wonki ɓe feƴƴi. Naam. o yahi ɓernde makko nden no teddiri wadde tuntire hayre riɓande e nder ndiyam o. Naam. kañum hamana ɓayto hewtori ka makko ha o gayni o nodditi ɓeyguli makko ɗi mbattulaɓe makko ɓen kanko kadi ha o gayni o winni ko honɗum luttaninmi. Naam. ɓeygu makko inni hay hunde luttanama hamana. Naam. hiɗa mari jawdi a laamaki a laamike lanɗon sottata ɓaawo maɗa. Naam. ko honɗum faalaɗa o winni ko gonga hande kadi debbo lamɗon tawno falaka yide lamɗon si tawi min wonda. Naam. o winni ko gonga kono no woodi ko luttaninmi. Jawbati. simi feƴƴi e bolol makko baaɓe ɓe fof ɓe ugginoto kono hannde no lutti gooto aaden hun kon alana wonana aaden hun nakkisi kon a fewtinta a huccinta. Naam. simi yaltiti o purƴoto simi yaltiti o tuttay. Jawbati. fannin mi waɗa on komi faala kon fannin mi andinaali on wondema ko min woni jon doole. Naam. haray ɓernde an waalaki. Naam. mi andinaymo piiji ngari tembilatake. Naam. si debbo gayni harudeta tembilo mo. No selli. si glanɗo gayni furgudeta tembilo mo. Naam. si a tembirike ɓeeɗo a rammay. Naam. ma waasa ma doga. Naam. mi annda tun ko honno mi gerdata. Naam. woɓɓe no yaawi hakkille. No selli. goɗɗo yimmiɗon o inni ko honɗum waɗata ko an laami leydi ndi moƴƴin tugalal ɓurgal e juutude ngal hannde humoya ɓoggol dow ton. Naam. addoya kon wenga ɗon. Naam. ko honɗum so maayi ko kulaaru maayi wonkilanitotako ma. Naam. o inni janngo bindi si Allah jaɓi. Naam. kono a nanayi ɗo wola haala sono wo sono galo. wo tagaɗo no miijo ko miijoto ko Allah on andi ko huwata. No selli. fewndo hamana e ɓengure mum nden yewtayno ɗum. Naam. nden ñande ɓayki lamɗo on hewtiti ka suudu muɗum. Naam. o ronki ɗanade. Jawbati. ɓayki o ronki ɗanade callugute nangimo. Naam. o inni ɓe addamo deftere laamateri ndin. Naam. deftere laamateri ndin adda ko on ɗum woni nden deftere laamateri. Naam. ko kala ko waɗi e fewndo makko kon e fewndo ka o laamiɗon ɗum fof no wiyata ka nder deftere laamateri. ko nden karama ko paase a fiya jogii. e noon tigi. Naam. ɓayti deftere laamateri nden addama. Naam. lanɗo on daari. Naam. o yiltindiri ɗeri deftere laamateri ndin ha o gayni. Naam. fewno ka o gaynayno ɗon o yoyi inde suka. Naam. o inni Idrissa ko hombo woni o ko honɗum waɗono. Naam. o inni Idrissa e suumaye ko o andinno men wondema hiɓe faala tokude anamete lanɗo on si ɗum ɗon woopi hiɓe faala warde lanɗon ko faalano wadde ɗum ko dariɓe ka dambugal lanɗon ɓen aynuɓe lanɗon ɓen. Naam. o yii ɗum ka jemma ɗon o landi hara ko hombo woni Idrissa on. Naam. o andide ɗum wolano ñande goo. No selli. ko honɗum ɓe waɗanno on.
oni o noddiɗon batulajo kisan oyni ene oyni nam oyni ene oyni nam oyni o suka dandunoɗo lanɗo ko honɗum o waɗanano ko honto o woni ɓeyni ko batulajo nder ga ko huwowo nder ga nam eyni ko honɗum jonnuɗonmo yo weltoro oyni hay hunde ɓe jonnanoka nam oyni e hoore ko waɗi ɗo fof hunde o waɗanano ka ɓeyni hi oyni gasi ɗo e janngo bimbino juuti ko goonga kono gasi nam noddano e lam Hamana ɗo yo weetu nam Hamana noddoya ka jemma ɗon ɓay to immini ke onni o miiji ɗum ɗo gasi moƴƴude nam o acciri nam ilan yawde ka alfuka lanɗo o darnane lan tugalal ɓurgal e towude ka dambugal an ɗo nam homon e maggal ɓoggol sabuna ko ɗon mi wengata Idrissa nam o faami honno bimbi nam ka jemma ɗon Hamana inni yahi tawoy lanɗo o lanɗon inni mo ene Hamana oni na o inni ko honɗum waɗanta omo faalaɗa teddinde nam Hamana sukki nam ka wonkim ko kanko tan faala teddinde lanɗon inni lan faala teddinde goɗɗo yaltinamo e tumbo batu ngun o yi'e ɓuri wonɗo wo wonɗo sabu golle makko si tawi lan faala wadde ɗum ko honɗum mi waɗantamo nam Hamana inni ko waɗantamo nam oni namo o inni burmusumamo ɓornotoɗa on ƴettu on ɓornamo puccumamo ngu waɗɗotoɗa ngun immi ngun o waɗɗo ngu nam si o waɗɗama ngun ha o gayni aade mo ɓurɗa hoolade kadi e leydi ndin jogo lagamal puccu ngun naɓamo ha ka tumbere hoɗo nam taba tappe fof yalta ɓe yiyamo nam ɓe nakko o ɗum ɗo ko sabu ko waɗen lanɗon konko nden hoolare ona yoɓede ɗo nam iɗon andi Hamana no wolude imo sikkude ko kanko nam lanɗon inni awa ko wolanɗa mi wo mi ƴetti nam oyni ƴettu burmusa o Hamana jaɓi burmusa o nam oyni immo an tigi faltoya puccuwal ngun Hamana immi falto e puccu ngun o ari nam oyni ha tawa Idrissa ka woni ɓornamo burmusa an o ƴewnama ko hoore puccu an jogoɗa lagamal yon ha ka tumbere hoɗo nam taba tappe fof yaltanano e ñaamo innaɓe wondema ɗum ɗo ko joddindilan ɗon yoɓimo ndin sabu golle makko ɗen nam wona e janfa nam o wolu ɗum e ɓaawo Allah ndeɗa eɓɓa janfa ma kan to nam kuuɗe Allah ɗen hino ara galo nam tamo tooña Hamana inni waɗi ko lanɗon inni ko nam Idrissa yi tun Hamana ka dambugal muɗum o miiji ko awa gañi makko on fooli nam kono ɓaytimo wondi e suufaɓe goo o yottini nulal lanɗon nam o ƴetti burmuson o jonni Idrissa naɓi watti burmuson ha gayni nam o inni ko ya ƴew ka hoore puccu ɗo Idrissa naɓi ƴeyi ka hoore puccu ha gayni nam Hamana jogui lagamal ngal cewboti fewno ko jemma on huggata nam hari hoɗol saare laamu ngu fof findinama fof hewtoyi kam bedda fof no dari Idrissa no dari hakkunde Hamana nenna ɗum ɗo nam ɗum ɗo ko joddilatno sabu hoolare golle ko huuɓi kon nam mo miijino warde bimbi on nam o darni on e tumbo batu o sappike woni jelijo on nam nden ñande feƴƴi nam weeti bimbi Idrissa wengaka ka leggal ngal o eɓɓuno nam kikiɗe on ari Hamana e lanɗon ko yaw ka potal ka sonna lawratu wolno timum ɗon nam nde ñande nam ko lanɗon nulani Hamana ɓayti Hamana ari oyni ene a yeggiti wondema sonna lawratu no nodduno en e potal ngal o waɗa e nongal hande
Naam. hiɗa andi sin yahi e ngal potal min tun tawa e ngal ɓolɗi. Naam. woni lantoaji on allan ɗon hay lan sabbi. Naam. wonni a mahi. Naam. ɓe moɗɗon wacci to kurkalen ɓe yahi kasonna lawratu nde ñande kadi. Naam. tawi no ɓuy nde ñande. Jawboti. moko baɓe no jokki ɓe. Naam. ɓe tawi moko baɓe. Naam. sonnaɓe no tooli. Naam. mo darɗa wo a sikkay ko ndayi bo wujiti. Naam. Gallo. Naari ay sellu kala mo ko sellu no leejaade. noon tigi. Naam. Gallo. Naam. ngari koko bontata. No selli. kono mo wawi saɗɗude. Naam. saɗɗeni ndin o yaadandi ha janggo. Siko son do. noon tigi. Naam. nde annabi Moussa landino Allah o en labina o. Naam. annabi Moussa inni an ko ngari Allah on dalanimo an ko ngari faalaɗa. No selli. ɓayti ko ngari faalaɗa. Naam. saɗɗu looto sono wosono wattuɗa concitimi sono wosono. Naam. ngari kin arana e hoore muɗum. No selli. mi yetti on ka ɓaawo masinji ton. Naam. ɓayti ɓe naati ɓe tawi ɓe suddiɓe ɗum no tolna. Naam. ɓe tolna wona ɓe gasirte tolnireede noon haa ɓe gayni nema on ɓanna. Naam. ko nema on foti baa ko nema on weli ko sonnaɓe jooɗi ɓen foti baa ko honɗum ino woodi. Naam. weltare dow weltare siɗa welto haa sikka a weltike weltoyoɗa tonin ko weltiɗa kon ino wawi wata weltare nde mi welti ñande talata ñande mi ñamuno nden ka o mokko bamo en wolata inde mum. Naam. ɓayti nafama haalanni. Naam. e hoore jaleɗe newiɗe. Naam. ɓayti nafama haalanni. Naam. e hoore makko boyagal laaɓungal. Naam. sonna laroto e aroy to hino leeƴora sikkay ngelo batuma gayni rondade. Jawboti. so ɓanti colligite ɗin o tippima. Naam. a miijoto si tawi ɗi ko pilintinaɗi tun ka yeeso makko e si tawi ko gite wurɗe ni. Naam. Allah hino wawi labinde woɓɓe si o faala. No selli. ɓayti sonna lawrata seenike. Naam. ɓayti solla lawrata hewti. Naam. o naɓi o jiccike. Naam. lamɗo fonti junngo mum ngon naɓi jogike junngo makko ngon haa gayni naɓi imminimo. wayno mi newnanima daragol si kala hilan jooɗi lawratu. Naam. dimo ko konngol. No selli. komi dimo min nima wondema mi suɓikema hakkude yimɓe min nima ya wolanan ko honɗum faalaɗa hay siko lamateri an ndin faalaɗa mi hokkima feccere lamateri an ndin kono nene wolanan ko faalaɗa sabu na ɓerde an nden lerɓi. Naam. a wawi ma pulayo moom noon tigi. Naam. sonnaji o naɓi ƴetti teppe ɗiɗi ɓaawo naɓi darti. Naam. o naɓi o nuuri ɓayti o nuuri o poocike haa o gayni o naɓi o jicci o yaari koppi ɗin haa o hewti lanɗon o naɓi o uggini o lumni teppe lanɗon. Naam. o inni lanɗon imina. Naam. o inni hannde yeeso jama on a inni wondema hiɗa yiɗinmi a suɓi kelan hakkunde yimɓe ɓen fof silan faala feccere laamu ma ngon a jonnay lan mo inni hannde ko min faala warde ko honɗum waɗatamo. Naam. o inni on ala miijotoɗo ɗum. Naam. o inni hihi si tawi leggal darike hiɗa yiɗi dimɗe maggal. Naam. dimɗe ɗen hino wele mo inni soppay ngal leggal ko honɗum waɗatamo. Naam. ta ndaaru fiiɗa jogii dimɗere wotere ka junngo maɗa sa ñaami nden ɗon lanni hay dimɗere goo alaa ka iwra hannde kadi si tawi noon goɗɗo inni soppay ngal leggal ko honɗum waɗatamo baba. Naam. nan ɗon immi dari o inni ko hombo miiji ɗum o inni mi landima tun ko honɗum waɗata. Naam. o inni mi waɗaymo sadaka ka binde leggal ngal o faala herɗude. Naam. ko hombo miiji ɗum lawratu wowlu sabu na fewndo ɗo ɓerde ande lutti wo tettade. Jawboti. o inni ko an lanɗo. Naam. lamɗo naɓi maƴiti yilti ɓaawo o inni min o inni hihi kono noon a waɗina. o inni a sapati hurundare ma nden a jonni goɗɗo
a yamirimo yo waɗu leñol angol ko o faala wo ko o faala o windi ɓatake ha o gayni o joni lamɗe calɗima fof ha o gayni aduna on fof no sabbi ñande 13 donki ɓe rewa leñol angol nam o inni ko hombo waɗi ɗum o inni ko ha mana o jooɗi ɗo takko ma ɗo ɗum nam wa fewndo on sayi nam o lamdi kanko Alpha Jon wayni ko hombo woni ka yaasi nam ɓeni hay goto ala ka yaasi fewndo ɗo nam woni ndara nelan ko hombo woni ka yaasi ɓeni Alpha lam yaasi lam ɗon immi kañum tigi wuggi yalti ka yaasi woni jaka o neɗɗo bonɗo mo ngermito nam yaltugol makko ka yaasi wayta goɗɗo ini toni kolongaji makko maɗen o toni kolongaji makko ɗen tun tigita makko daroye Idrissa ka ɓawo hobo nam woni Idrissa nam ari nam wari nam ɓayti Idrissa ari ha gayni nam woni naati ka siɗɗo ma on ɗo ɓe naatidi ɓayti ɓe naatidi ha ɓe gayni nam kañum e suufaɓe ɓe ardunoɓen nam toon suufajo goyni lanɗon wina oyni on landike joni ko honɗum waɗa toon miijiɗo waɗde ɗum ɗon sonna moɗon e leñol mum ngol nam o neɗɗo mo yiyoton ɗum ko hamana o nam himo darni tugalal monanagal ka doyso dambugal makko ɓe gol no wengi ɗum ko hande bindi o wangayno Idrissa ka dambugal makko nam ko mone Idrissa o faala reyirde leñol Idrissa ngol nam lanɗon inni nam no faɗɗe hawrude nam o faami honno nam faɗɗe hawrude gasi jobati o ñaawi ñaawore nden nam yomi nanu fi makko ka ɓoggol ngol o haɓɓi hande nam innogol makko ɗum tawi ɓe kutike mo nam hamano wuggi yahi jogoyde koyɗe sonna lawratu nam sonna lawratu dari fanki bude o inni ko a ñaawi nam ɓe ƴetti hamana nam ɓe nayi mo ka dambugal makko yeeso ɓeygure makko nden nam ɓoggol ngol ɓeygure makko nden humuno e leggal ngal ɓe jippini ngol ɓoggol ɓe reppi ka dande makko ɓe watti ka tugal nam tamo jokku mo jokka ɗum mo jokki mo jokka ɗum nam o heɓay ko hamana heɓuno no selli joni noon 13 donki fewdoto woni nam lawratu e koto mum wontiri ka suudu laamu nam ɓe ari ɓe tawi lanɗon ɓeni lanɗon inina nam ɓeni ko waɗa kon fof koye indema waɗi fii kala anda nam min faalaya ittuto ko yewtunoɗa kon nam o enni ko sertininmi e tagaɗo luttuɗo nam wona doole wona jawdi mi jogindi nam ko konngol angol sertininmi e tagaɗo luttuɗo mi woolay komi faala kon fewdo kami faala e nokkude nde mi faala nam si mi wooli mi ittiti nam hay giɗo an a ñaylan no selli ɓayti o woolinilan ha waɗi ha sutike waɗde mi ittitata nam kono noon mi itti kadi curundare an nde mi jonni o kala ko waɗɗon wo waɗama kala ko wiɗon wo wi'ama nam ɗaɓɓe hakkille no ittinon joni nam kamɓe kadi ɓe hutori ɗum ɗon kikiɗe nden ñande ɓataki winda nam naɓana lamɓe calɗi ɓen nam ñande 13 lewru donki nam leñol kaariwol hino halda yo re'e nam hay ɗum ɓataki yahi aran ɗum awa hande ye inɗo lanɗo on e batte junko makko ngon nam min yamiri kala nemaɗo e ngol leñol innagol yo re'e nam hare min yamiri leñol ngol yo yotto nam e hin noon ko kon leñol ɓurno ɗuɗude sewtati ɓayti ɗim ɓataki sakitama e leydi ndin nam leñol sonna lawrata ngol welti nam sabuna ɓe yi laamu ngun ala nam e toñude nam ɓe andi wondema ko adino arde kon nam ko goɗɗo goo e nder laamu ngun woni e wadde ɗum nam ɓayti laamu ngun andi joni fewni nam
nden kamɓe kadi ɓe heɓiliɓe dari nam ñande 13 donkin nam piiji kanari waɗno joboti ñande 13 donkin nam piiji hawniɗi waɗno selli ko leñol sonna lawrata ngol foluno nam iwde nden ñande nam nden ñalande woni juldere e leñol maɓɓe ngol nam galo nam sa jokkumo jokkama sa mottidiri doole ma fof a jokki goɗɗo nam a ronditoy to ko a rontatano ko naɓata hay ɗo e o keni faami honno selli joni taali e tindi galo nam ɓayti hunde fof ko lannayi ɗum nam yo karan jentiɓe yoɓe accan e hakke taali e tindi sondo ɗo arno nam ɓayti noon taali e tindi ari ha sondo ɗo nam mi wawata lannude taali e tindi mi jarnali o makko baba mi susata wolude inde mo nam sabuna inde makko nden hino ɓuuri ɗengal ngal teddude nam mi jarnima baba joboti joni en hewti